Үтүө күнүнэн күндү Матта, Окоемовка, Бахсы уонна Арыылаах бэтэрээннэрэ уонна олохтоохторо! Эһигини бу үүммүт 21 сылынан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин! Туох баар үчүгэйи кэрэни баҕарабыт уонна саамай главное доруобуйа! Саҥа дьыл саамай күтүүлээх, кэтэһиилээх бырааһынньык оҕолорго, улахан да дьоҥҥо. Саҥа дьылга елканы киэргэтэн бары дьиэбитигэр туруорабыт. Билигин араас үчүгэй дьэрэкээн елка элбэх. Биһи оҕо сырыттахпытына холобура титириги киллэрэн ону баатанаан оонньуур бөҕөнү бэйэбит оҥорон уонна то таас хотугу оонньуутун киэргэтэр этибит. Оччолорго да оонньуурдар бааллара, араас үчүгэй оонньуурдар. Ону биһи бастаан дьэ оҥорор оонньуурдарбыт тустарынан кэпсиим. Арааһынай үчүгэй дьэ бурдук фонариктары оҕолор дьэ исписээннэ бэлэмнэнэн оҥоробут. Оччолорго маннык цветной үчүгэй кумааҕылар олох суохтар. Ону биһиги акварели дьэ кырааскалаан, куурдан, килиэйдээн бурдук фонарик бөҕөнү оҥорон ыйыыбыт. Аны ону саамай үчүгэй киэргэтэр киэргэлбит сыапачка буолар. Дьэ бу олох дьиэнэн олорон хастыы эмэ уонна миэтэрин оҥорон дьиэ биир уһуттан биир уһугар барар араас үчүгэй сыапачкалы оҥоро түһүт билигин бу кумааҕыта үчүгэй буолан яркай үчүгэй баҕайы. Уонна дьэ дьиэбитин киэргэтэн холуобу биир гына эмиэ итинник сыапачканан ыйаан фонарик оҥорон сүрдээх үчүгэйдик киэргэтэр этибит. Аны дьэ ол елкабытыгар хайаан даҕаны Тымныы Моруос оҕонньор баар буолар. Бу Моруос мин ампаартан дьонум киэнин булан ылбытым. Кини буоллаҕына 1978 сыллаах оҥоһуллубут. Сыаната буола соккуобай 18 хаччы. Бу оҕонньор 43 саастаах. 43 сылы быһа холобура Саҥа дьыл аайы бырааһынньык аайы киирэн киэргэтэн, билигин да барыта бу үчүгэй туга барыта баар хоп курдук хаачыстыбалаах оҥоһуута биллэр уонна өссө блескалаах ол кылабачыйан аайы турар. Сөп. Ону таһынан таас оонньуурдар баар буолаллар этэ. Гирлянда оччолорго курдук таас уһун сыапычка буолар этэ. Бу билигин аҕыйах хаалбыт. Манна эрэ ону дьүһүнэ баран хаалаахтаабыт. Манна сүрдээх элбэх буолар этэ, ону иилэр этибит уонна дьэ бурдук оонньуурдар таас бу олох холобура иккиэн куобахтар хоройбут кулгаахтаах үдээ үчүгэй маны хайдах үрэн оҥороллоро эбитэ буолла маннык элбэх баайыллыбыт быата кытта сылдьар бурдук кэнники мантыата алдьанан аны моонньуттан баайан туруорбут эбиппит Уонна бу персонажтар холобура бу кыыс, бу уол эмиэ дьүһүнэ баран хаалбыт. Принц быһалаах, бу туохтаах эрэ эмиэ кыыс тутан турар. Эмиэ кэнники алдьанан быалаах. Ол ордук бу араас оонньуурдар бааллар бу элбэх баар холобура тэллэй сытар бу чэпчэкини үчүгэй баайдык оҥорбуттар. Уонна дьэ эриэхэлэр, эриэхэ арааһа тобус толору. Этэ. Онтон бу эмиэ алдьанан сүтэн туттарардара эҥин бу түһэн хаалаахтаабыттар. Үчүгэй дьүһүннүүр буолбуттар, кырасыабай гына. Уонна бу баар сосулька курдук. Аны өссө туттар этибит, төһө турутааҥҥа да киэргэтэр этибит. Ону таһынан дьэ баатанан оҥоһуллубут элбэх баҕайы яблоко баар буолар. Ону бытахай буолнай. Бу яблоко дьүһүнүн оруобуна биэрбиттэр, маны дьээбэҕэ оҕо сылдьан урут сүөрэн көрөтүн бүтүннүү тэй барыта баата, бутта эриэн-эриэн кыбыс-кытаанаххына үчүгэй баата оҥороллор эбит. Ону таһынан бу лимон баар, лимон сэбирдэҕи кытта сылдьар, килэбэчигэһэ кытта баар. Бу иһэ хордуоҥка баһылаах, таһынан ити кырааскалаан сыбаабыттар. Бу олох урукку буолуохтаах. Ону таһынан мандарин бу олох үтүччү ээ кэдэбэчигэстээх уонна өссө сөп итирдик. Ону дьэ урукку оонньуурдар биһиги кыра эрдэҕинээҕини баар оонньуурдарбыт барыта наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах, наһаа үчүгэй кырааскалаах иһин этилэр. Билиҥҥи буолла холобура үксэ пластмасс иҥин алдьаммат оонньуурдар. Маны мүччү туттун да бүттэ, хайа түһэн хаалар. Ол иһин аҕыйах хаалбыт быһыылаах. Ону чэ билигин муода киирэн эрэр быһыылаах ретро диэн урукку маллары харыстаан, урукку маллары көрдөрөн, мунньан ууран, ону эһиги эмиэ дьоҥҥут, дьоҥҥут киэнэ биир эмэ оонньуур. Мал-сал син биир эмиэ хаалбыт буолуохтаах, ону үчүгэй баҕайытык харыстаан бурдук ууран, онно-манна куонкурустарга, быыстапкаҕа эҥин дьоҥҥо көрдөрөргүт буоллар эмиэ бэрт баҕайы буолуо этэ. Аны мин маны холобура барытын билигин уже ууран кэбиһэбин, ханна наада диэтэллэр эрэ диэн көрдөрүөхпүн сөп буоллаҕа дии. Я вам песенку спою про 5 минут. Эту песенку мою пускай поют. Пусть летит она по свету, я дарю вам песню эту, эту песенку про 5 минут. 5 минут, 5 минут, бой часов раздастся вскоре. 5 минут, 5 минут, помиритесь те, кто в ссоре. 5 минут, 5 минут, разобраться, если строго, даже в эти 5 минут можно сделать очень много. 5 минут, 5 минут, бой часов раздастся вскоре, помиритесь те, кто в ссоре. На часах у нас двенадцать без пяти. Новый год уже, наверное, в пути. К нам он мчится полным ходом, скоро скажем с Новым годом на часах двенадцать без пяти. Новый год он не ждет, он у самого порога. 5 минут пробегут, их осталось так немного. Милый друг, поспеши, зря терять минут не надо. Что не сказано, скажи, не откладывая на год. Милый друг, поспеши, что не сказано, скажи, не откладывая на год. 5 минут решают люди иногда не жениться ни за что и никогда. Но бывает, что минута все меняет очень круто, все меняет раз и навсегда. Саҥа сылынан эҕэрдэ барыгытыгар уонна хоһооммун ааҕабын саҥа сылга диэн. Күннүктэр уоттара тырымнаан, күүлэй түүнү дьэргэтэн, Саҥа дьыл киэһэтэ сандаара тиэтэйэр ыал ахсын. Аастын кыһалҕа барыта, ааһар сыллыын ыраата, мунньуллубут мунчаарыҥ муҥа муннукка хаайара тохтоотун. Сырдырхаччы сылаас тыыннаах, сэниэлээх күүстээх күнүнэн кэлбит сылбыт оҕуһа көмүскээтин айыы аймаҕын. Ааһар сыллар үөрүүлэрэ үөмэхтэһэ көттүлэр, кэлэр кэмнэр кэрэлэрэ кэрэхсэнэ кэккэлээтилэр. Кэлэр сылтан көрдөһүөх, доруобуйаны, дьолу, тапталы, этэҥҥэ буолууну ситиһиини, дойдубут чэлгийэ сайдарын. Үтүө күнүнэн Бахсы, Арыылаах, Махта уонна Окоемовка олохтоохторо. Эһигитин барыгытын кэлбит 2021 сылынан итиитик-истинник оҕус сылынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, ыалдьымаан, баҕарбыт баҕа санааҕыт барыта туоллун, үтүө эрэ аргыстастын куруутун. Биһиги дьиэ кэргэн Слепцовтар аҕыс оҕолоохпут, сиэннэрдээхпит, маскараат оҥорорбун бэккэ диэн сөбүлүүбүн уонна эһиэхэ маскарааттарым туһунан кэпсиэҕим. Саҥа сылынан, саҥа дьолунан! Ура! киэһээнэн Арыылаах, Матта, Окоемовка, Бахсы нэһилиэктэрин аҕам саастаах пенсионердарын бу үүммүт оҕус сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Шеломова Александра Николаевна Бахсы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕубун, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэбин уонна сэрии оҕотобун. Эһиэхэ баҕарыам этэ уһун үйэни өрүү үөрэ-көтө сылдьан, доруобуйаҕытын харыстаан, өссө даҕаны дьонноргутун кытта дьоллоохтук уһуннук олороргутун баҕарабын.